abo bagwikini tari muntu bagukinia igotiga basona kiri kende treasure of years atangeringa bali baito balengo in the past tachiba mishanded maybe chibese cyo bagakorekania ko rebyombe bi ubwo na bworo bone mono mbolinga umuntu naboranyore oikiro over time o change ryoro lenge ntasangira akorete nekebe bona unatokona gukwana ngana n'ingiti tari wikasinga keto ko yagotire yatigali sabo yabe nyigo chimoinali. So we want to see if somebody we can ask it out every bona inchina very part of you na also ecosystem yoke kumorongeia tari go chikonyara go sabe sa tari go chi access kene kiyago chikokora because the systems are very tight. I want that whatever God willing we want to appeal to our members karotoko na chibarasa karotoko eta chikanisa na botoko na kubatevinga attend those meetings boli chi maswali eko arikiombe kine keino onyora machivu main mogende kurandi nchirie out of oro chito what 130 basera se esako we could be talking at the potential number vale 420 as CPO kanga bono basoeta kanga chibesa bono chiasoire na biranya kane mabia non-government organizations she group nje na World Bank osimandi bacho batenga ki we're now targeting esakere maybe kitutu central. If you have 2 million, we want to give you 2 million. It's go talk to that kind of money. To one another 2 million. Totally work and talk. Among the members. That's what we want to encourage our members. That's why so we are to kina so one. Okay, yes, Anna. And a comment about one of the challenges I say Sako needing abantu very ready for in the process. Okay. So that process scares people. But now yes, wakunyora under a tree, baba kana chibesa. Okay. Revelation yakuruko. I want money now is now. In tuto karangi kinkinyara korento boko. One ikine kirakin nkibwato bomora as one of the challenges. In tuto get the process is transparent. So that at the end of the day, chibesa yabantu nkinyara bakora kosira. And another challenge to what na nye expand yake umate mwanya bantu nare naturally political abantu ngotema bari gukange kero John abaire chairman ya CPO ekere umurisiare chairman ya Sako ne chikura tokori na endo nyembanya njeti yosigo jaga wone ko bigasyenko ose membere gabu nigate kutumia CPO yabo mubwo matara ne Sako kuburi chikura onyemba muanjiti nurukirende uko. So that is what they birenga intunturi na jana siasa abategere bambintu mubulero etores ega igeso gokonya abantu baitu na inda abantu bunentu turega we have said let us to uplift the community siasa kando maendeleo mbele ndio moto wa CPO is maendeleo iende mbele. Yes. I think ibirorite bikonyeka kigima kolende turigererie ebyombe mbiroro bya bere bigochaka na mwakwa na bukare mbiroro bya bere bikugwa kisako nchiroro cya bere kigo cyake kinde cyasirire kerukende inubona abaraye kurwasi sake yiganyeno maybe mero bere kiri mu beto sengi kiri mu gende to gukora ikiye kweneke nga mu gende to gutinya esake yiga. Okay. That's a question in India again taken in umuroberi egento keri ukurugendo to kurigereria and to kuiteba nintu abanyene buna barayi. Number 1 integrity word live nani kibune cyamani CPO na abatebiri bwiri onye komanyete to kunyara gwikirania machikaya mbuyotebe karuo igatoji usaliri tagito mutu. Number 2 egento gekogera yentege tutaito kugendere mutu no gusiri corruption in which way yenteke mura kwanyebeka abantu ba formira kisakeki kibese cyacha amabacha agakwena nabuka batiga members ekise obo muwa matarasako we have said no into as officials first of all the interest of members first before into igo tuirinire nderi abantu baitu barakonyeka any into what they need for money
ndotagete lakini tigango ture irina into gyakogera kisako kinyingi kiboko no gutairina obonje obongi obutogende tugotebya abantu nga onye tutagete tugendere wika tukutoro obonje into kende ndoche kiragere tugendere nende mono no kwegena abantu bono bansire gutware ese samova mate history yetu speaks ekere history yego speak abantu ngocha bali kero kuyunga onyaru nyorega onye njyo nyorali abana abantu bamaite so ikinkegereta abantu abange bajakira bono kurobera mu history itoko basaba igabamintu mutegerete nga etorega igeso ko bakonya dari yeso ko basakora. Maybe what we have at hand is servant leadership. Yani gotogwekeya egere tokorere member. A member nero monene asisako orio koruchweza. Into abayiga bachole to office into next servant cyabo. Bona kia kwara tokweru tweli na twatiga chigasi toli tukolia Monday and Wednesday. Talikende to wakano. Na ende buna tuanse sake initially wocha kukina asi ikiraiga chibesi chiga members abayiga bale management oberuli kurwa semebuko yabo asinga ncho yeli yanda babwate ngakina tokora abo wa mutara neriki ni sako echeko ikase eleve ewetenera yoka asibono iga we have chance tweli nete na ende tokor kurwa semebuko yeto we sacrifice our time egere tolenge kwende we giving back to the community. Yes. To grow. Our first vision is to grow and to develop our community. Growing in same way economy. Actually, in tutuwate nogo semeria, ekere tuaroche okento tuachire chinsemo chinde kuna bugikoyo, tuachire chinsemo chinde kuna bogere. Ese CPO sichire very vibrant. Chire chinkomu kabisa. Ono na into a vision yetu ngaki togo kora to kongia maite kero kongete economically go to our voice. Yes, our vision is to grow our people to kini abantu baitu. Our vision nigente kesa kwete ekine etani elevo ye nderio the political divide abali banya siasa baitu na abantu abanene community baje batokonye eso kubika ogo trust obo mugwa matarasako and the CPO bato nyoare kutokonya ese moki there abantu mbaro baisiko tokorokanga well wishes who can come and boost esake yeto kibese kibe kinyingi nderi kigende gukonya abantu ndobwate vision boniga yo kubunda togende to wikaransa yo kurangeria leadership of the community, of the society, of the government, of the country. Vache batokonye eso kopam resources ese sako yetu. Resources ikinyara bakonya. Yes, sana. Tumekemba sema kiobwa te mwalimu cha somo nchumulie na ndo bali ni babago so ase sako chama. Bonta gete kogokera this TV asinche to host here today. And then having such kind of meetings in the future now, which are not only involving the chair and treasurer, men of our officers can be requested to come. Egere na barabu bakwani rubuya wiki ombekia bomuwabo matara. I want to tell you bomuwabo matara. We are on the move. We are not stagnated in Tolgo Chigotimoka. We are there to tighten the rules. Aso konya aso biya. Asing in John to what the bylaws to me and to what the manual Yoko give Chilon, to what the Ministry of Cooperatives, which we always consult, Navon Tolio Coravinto on our own. They are there to guide and inspect us. Now, about it, Baro, Vintovieto, was anytime members want to come, let them come. We will get a gocha Maswali and the Tigach job is on a Monday and on a Wednesday. Aboria maswali atagete tomoerese but at the same time bakirim bia one of those members who are coming bande ba akire korwa chinse chiangumbu na ini baro bagenda to machwesa ko chinse chiangumbu
bakuboli ngathi ngayigente kialenge all this time. It has been long overdue. We want them to send their money because they may not need the loans now, lakini batume chibesa cyabo kinagokonya abantu. Noena barayivaita as we reach them Kelinga alibaga bako na kuruhanda utsigochia members siringi 200-500 kubarata konye bakorana eribuya. They can give a portion of that money chichegera chirugu uchas members goetra egerali baga na kwanda to queue in their houses and their offices. They'll come and get the loans. Bonds by Bekini. In a way, we are assisting one another. We are not working in isolation. Obaranyora Talvargo Kovasumbua, Banyodas Vakanyora Chivesa Korwa, Avana Vaitavasome, Vinyoroviato, Navirovi Mekameke, Egere into Tonyoling as Vavanera, Tokokera, I sing and Joe Yomo Matara. Okay. Tresha na kwa ndero mwanchu muri maybe na moko ina ni namba yesi ya sebara bako bekera na ndimo bateyo bistino ngakire. Amina. Myemono into motegereri umwanchwa niho toko batebinga intubone istwekire etoko barenta mwensi ese obumugwa matara. Ndezo nyago twara magendero twensi. Na inde timo basafuwa. Intwe we have servant leadership. Na inde kuwatekana nayo onye gotarete ko kosoa eso obumugwa matara ni wotoko gotebia nga enamba yetu na bugwa kesimi 0721 858517 wosonye kugwa de Airtel ni wogwa ke namba 0735 963636 kero kwa kile namba hiyo ne bare no ba Kenya no ba insi ya kisi ne ba isko ya umatara ntonyare ko gotebia na kyoko bana intu so bumbu matara karibu munyare ko chamu munyare kugenda ku matara ubisino mechi gotoka obisito obisito ni ere fiscal office ni ere nyamataro ali angena kenti sirugoro gali ntwa bakite fiscal office esto konyora na Mondays and Wednesdays na inde office yeyo nigigo iresi mwensi pi wananchi mwoje ya maswali eno munyara kotenga kitogo tokogendera amo esobo kwa mata. Okay, ndiye mwana sana sobo ikirana se studio na byo basemya umwanchi mugire mwana sana umwanchi mugire kwabere ko gusangana into kotoka cyage tumuro buriga utabona igato ikiro moyo no gusemere kwa na kwabere gukwemenya amange gwetera abageni beri tukorera ko n'umwanchi mugire wekira buno ngukira omwere gukumurikira umurobere wense yo boncelya askolende toskato nyegera umurobere wese bari yo boncelya ngochora segekeke kerusio asto kunerana n'umusoni w'icyanga Gladys Kirgo kura sensema ya embassy uyora bekaho tubanya iburo y'uboncerya bwaye konde toskato nyegera enda kubwatia emirobere ndi metaseni Candice TV ubona bugwanso bomo usiri trene Kirgo Frida nolene kebuna chibicha niyo gira bukira sore asenchera ya bene nerenya chama Abigail. Thank you so much. Easy TV ubwansu bw'umuguzi. Eduka eria kweigwa bagukwana yoko n'ibintu by'ukwagacira imeyo mu cy'ubusongo nige kurukwa Sha Ceramics iri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako n'ibintu bire original nerigoririanse gora tiles ya marbles chichuma cy'ukwagacira amabati esimiti PVC ceiling chitangi cy'ukubekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ibirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichapi, toilet, gypsum board, nechirangi chikobrukaniwa ni computer. Na buku bakiresimi, ase namba, enoti sano na ibere, enoti sato, kianda inye, isato kianda, isano na ibere, ibere. Sha Ceramics for hardware and sanitary.
TV ubwansu bw'omugusi. Biyamano sana mwanchi omurigereria bwigetaseni kia Ndizi TV nebiro binde nande tokumerana asomorogulio wesabali yobonsereria asitokumerana no monchereria bweri tkolia rero oyora bikagusangana intwe amange atoseigete asobonchereria bwigachinga ki arabe kagotomanya ndia chage to bonchereria bo ngikia mosegete tena bwigochora obonchereria bono mwanchi muri nachikoba kagotomanya amange ngaiga igatore na inde mbonchereri kibori agokora ngukwariga ni bene irinde tobe tugusanga sobwamo ochaka bono iga boika omoelio litere ne Kerubo Frida abakwenda gutubwete sinse mwachiche mitandao asense ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Yangiriri bageri galia bene ko muharigania atumanye na kyakoro kwa karibu sana. Asa Marieta Uncle for Gladys Kerubo. Tengo kale gasiyo gorujo bosoni kwa ni school uniforms. Lakini ndabo tumanyo bosoni obo iganga yoko bakorera na inde mbinto kibiri okonera nyase gukorera. Bosoni obo ko bakorera sako ku embassy. Post embassy school ya embassy. Tengo kale gasiyo bosona. School uniform bitenge. Icyanga cy'abasibati cy'abasati. Nakoni tisovisi ni cyanga cyiko kuna cyanda wayas ngondo to. Okay, yamana sana. Kama chibuli na nani tukumanya ega singa yo bosoni ndi kwachanye. Kazi yo bosoni na yachayete mwaka 2010 lakini nale wakolera ida. Nale wakolera Sakuru Eldoret. Kwa tebe nyaka ikomile ne kwa wacha kipense moya Eldoret tusinga iwacha. Naona chakirite Eldoret. Kwa tamu ngeni bosoni. Na nyolete kana kulite form 4 nga vera isiko nga ganya niwe college na rangire tu na para nasi lakini wana na pesa njia toka nga kana ganya tenga la tiangi ye skuli ya tira linyale ko Flamingo yalenga sema ya Nakuru na ngeira wenga nga ngekundi sobo forward lakini nende tinje tinkole gasi immediately na rabete lakini wona kana cha karanga na boli gasi ngo karanga lele tikangiro ngira nire gasi ya niyo usende mutaka akatende kero kwa alibokinga ngo abantenga ritukeri mu mocho ko gusoni ya nalinga kuna ndo musoni na karana chito na kurkulie gasi kana kulito fonfo chia bwe tengu chire school ka musibati na onte tunga toba so ninga tiganzo na ndi yalenge ani nande tingna yabundi sita sama tuka mango kare ya alinge meyani ke fundi uno kunya bukira tumeteleka tabana bana bari kora na gonya ukina nteno ne tiseta chiskuru to alwese nire mebu ko tu senera to asena na to agasena ko bakona niko kora to alingo science ya primary ke kenda seka yeno naro musana na nditayo nditayo Quanto sasa semeia na kuma wake bana ya na sasa semeia kaigero musenyo ako ile katina na kiko ile to kwa so asi industry au so ya official na ne bundi setase matoka matambe na register tu ngachaka tingoli na ni mitinyi itatu ngachigote yaba ibuli bana na bundi sinachaka ko bundi so gosoni bagakana bagateba grade mbwa tengego
tingo karo busoni kare abantu bakora ngobusoni na ibyo abantu batasometi lakini wana grade na wate bagakana ngatingo karo busoni lakini wana nche so nale konya nabo nale ngesa pu mitinyi tatu yo kana koleka ngatiga ona ngatiga nkaba nkacanganya mu kanyara bana bane kararo na chakara ngana munya okara kali bibaru ngawa tingwira na segasi yane yo busoni ngachaka kusona igoli ego pasti abai na bomanchira ni teni gitamte cyo ya mbanjira ni tibaru chena ni basi abantu batasomete okay wone lote yawe yoko benasi gasira lakini bona karana chaka kusona ngachanga njo busoni yakongera busoni ubwage abana basome saba ikirinde bana nara basikira se mutiyo busoni kuna sonire dore na kukwamenyi njibona ngarara nambya karawana kibago ngende okay umuntu uri hano kukomanya na ikarwatsa igitego sana akukuri tangale byakati kwa cyaketsa karana cyagitego sana na cyakerete na cyete ngali kwa sakuru kuri bateksi kambani yari bateksi ndore ngachaka gusona to agusona school uniforms to agusona chigauni graduation gown ibintu bindi lakini wana nkararende karena amanyu busoni biye bijya nkaratiga so kesko ni gole duka yani yo busoni okay se ekero kuanya busona ida ekero kwasente na bana iwete biye kana sende yanga ya ndangani yo na gusona nale kwe ne egende temono lakini karena chagete kusana ndoache customer lini una chiko weka chisia magosa siara sa magosa nyakanya koleke bisaigo ngachanga manya buso kamanya wana buso bona chika customer chao na kwa kucheli bakwira ni ya machibo kike kwa kwanda nayo na buska okay asa mochibeli kwa kina kibuye to mujuel dore tibone karena na lenge na kwenye na nyanga karena sogete na nyaleta bana batatu sina sogete lakini mambo aba kujalindi musani nali na bwate saruni dore akandangelia gateba nchil dore tinyibwate saruni nje na bongo kusukira ubeke nayo gusoni yanse nkagenda lakini buna naikororo nganyoli gasi jali bateksi abantu batakiri chibundi ngenda ngatema nkairu ngaswali ndi gasi yo yali bateksi yabo usone se kambani lakini nande ngabeka gawe tema salinge nganya gokora nganya gusona lindi limbo atchingaki na rule kambani nanya gusona lakini ngacha kororo gokore gasi yawo ayiko manyani ni bya kubwa kerona alikira se kambani okay ekero kwende ngore kwenda kwa holiday chanani nayo konye na bwate corona somete na ina ko kole gasi ya nyumba wildo kana chite na kuri na ko kole gasi ya nyumba kono mundu yo muswati yo ngite gale ngo musi na ro ngeto ngai nyanga na wo kora gasi na ni busu kono ngonya ko na ringi chi machine konye ngo na ringi chi machine na ira kananya ko chibeko na bwate chi machine chia okay wala yo bari dare to nyamo sana se company yo ndo choge ndana musoni intare ko ko kuwe semeya dare chwa ndana no musoni boy ko ga choro musi abana na ruti na ro ngabana karra bakinire karna ro abana bakinire ngarra tgangi chwa no gusi yako batis ngarra njuwe ngo tigara nyama gatganyira na gucha gusi nderanya na kambe ke gas ngaga nandi ngalunga gusiyo gusoni mboli bobe bidabori abantu ngosona bari cyane nichiwa chana gusona mwana manicha basibati lakini ngajanga twara knowledge gusona chionsi wona ngosona chiwa basata ni chiwa basibati maybe ngubate tsibiza ni tofauti tunataka kumtangu chakira ndio obali abo soni obomboli nga kera lituko konya kusoma ibitinya tulingo komanyege ntuko kumimanye tukusene yakoga design yechigo chakira lituko china
igomba kobo muntu okunyara gusoma igintu bwabo bono design yakare ajire nabo gutumia womba tukwamanya ngaki bono tiagina cheiga ukunachana kuko gwatoboko lakini bone kira rituko to expect ni to asende tigana to gusona lero usena to gusona mambi ya kira rituko to bigo change Lakini kwa sense ya ndio chukara gase usikile kwa tete direct kwa chemba si usenge kwa ya na chite kana chite ko ndo na chite bisi tauni na aliko bolia senda nyole nyumba sonire sister ya naro tagete na tageta sonira sakon chiangara kinkari nyombe inenke na ndi yalingisi ne ngara beka una chimashini chianga kasa ngawa tanga ngarali kunganyoro masege ngarali ku ngara kolike baro andi ngachangara wana ngacha kuchemba siza nganyoro mutakande to kuchemba siza Abili na kwa chuo na eduke ga kule basire ya kiko. Eduke ye ko kwa P&M shop. Yo wana aba ansirisi balenge sisters bali ko kwa mora muyende simbo sibozi tingo beti na bansirisi eduke. Bakabwa tajiri pego macho. Unataka kuelekeza embassy ati ndio nchini kwa na kuita sasa. Buli bobe bo ntoleli boli bole bo bang boli bobe mnenga sio sona teri bobe mbiyene teri abantu bamanyiro bose gasi yare yo bose niyo penyo kwa bikire kwa seniro muntu yo mogako yando te ya badole tabandi ko leta bandi Chianga chigo sini chia basibati mana basibati na bagusena chianga basibati banje de chia basibati maybe chi design chi banje de Africa no ya chi de aba banje te chianga chi African way asini ine bitenda mana Kirikendi nabo gutomanyanga ekiro monta tete gocha gusona iyanga seduke yiga agocha nigitamba kyaye gusora ready nchiro romoso nitemo gwa advertise gusemo bwate bitamba umonta gocha chorero gusona wana buna chi uniform kiroche nibasagira nawo to sone tenchiro chire ready made ngata ina to kumusonera lakini cyange kindi kiroche nabo monta gocha nigitamba kyaye tomorisi chibuti tomosonera natai bose na inde nabo kwanyara to gwate chi bitamba buni bitenge abago chora asonera okay ingi kyagata kuna chi uniform mukaranga ati kamo chipeke ready made uniform chiro muntu mai biti uniform chi school uniform gita bako beke size muntu mai tabana we myaka gito bake myaka gito abachiko ni uniform te yo badika na were igora kini design yero muntu nata itaso ni design gite bakacha ere okay kirikende chi uniform mo atene cheche school ase ensele surrounding okay surrounding school Taitora bwatiraga mutura soso mutemo komuko to kwirana no tumanyenga ebitenge biganga imoko Russia maybe bitambe bigoso na chi uniform nga imoko binyora ko rubia mano sana mwanchi murigereria ndani turaso senseme ya kamera ya studio to sio mechi duka ke go to kwirana ndobe to gusanga no mwanchi radio yiga Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei
na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Specs Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asama anke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specs Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Byekigima mwanchi muri ya bwita seni kia Ndizi TV ngo kwalgana naenda sentunda ya kabere chinga kitoganta gusanga imeyo morobelyo gwisabali yo boncherelia stoganta gusanga no moncherelia oyoro mosoni korwega ase dukaya embassy chinga kyaganda gusanga na intwe amange konyara ntara soso mutimoko nabango kubolia ngachi materials cheno ngaimoko yakorwa Matire bona buna ibitenge na mtoko iko Tanzania ndio ya Uganda. Lakini tia shuru uniforms na mtoko msinairo. Okay, maybe korwe town ibintu na chilaini chigusi chigango imori korwa ngo itori korwe dukanera ore korwe mwebina. Mtoko wa chisi mwana mwana neji matire na mutakarata ite matire ngetaliye kutenge na mtoko. Okay, abantu ngoratewe bali nga ibitenge bikorwa sense ya Uganda ne bitenge bikongo kabisa timete ya budongo se bitenge biyabana mu bitenge na chikotoni ibitenge bya chikotoni ne biya sana ya Uganda. Okay, ngoba ko kwanera bukarenga ngosana mole chi uniform atimete uniform chiri chigamo kosana toko sana chi school chi oboroso chi secondary na nyane chia na kemti singo sana tole kidas tuko sana tole chia buroni sana tole ego monto takete ane chi obaro okay gono na bantu baju akali at least enseme yomo bajale okay ngoba ko kwanera ngankoni muri na chi underwear igati socks na chiro chinga imoko ito zina butoko ikorwe town kora tumanyingo gaiga aseduke maybe challenges kichiri okorora ibone fundi challenge chiro chinzira oro muntu nabago chapile yanga atebenzo nire yange tete yange yekaituko gete tari kuri deposit tarado nani cyo na tv kono wasona wakora bona tagucha bona ina chiti challenge rabindende kere gasiye wate challenge rabindende challenge manamo okay kerkende konyara mole challenge kero mokoreta chi materials ndiro konyara ngali igoriri ya change na maybe no bwate customer enaliteri igorigete naronga kimogo kore seme nabo tema komweresa onyaga koigo onyaga karanje go cooperate na ba cooperate lakini neta ko cooperate na bo okay timeti teknolojia yekerero gose yabereke kokonya so bonchiriri oboigabo abo soni mate binte binge squeeze to gotumeka nonye online maybe yanga ntete gosoni design gete goso ande chimu aru ororo analog okay
maybe korwa sense mo ya gongo tumekore online maybe ko ligichi style chinye maybe kwaligereria yanga gete style yeso ni na gwacha kwara tema di design na utokorusi nonye YouTube nonye Facebook na kwanza kuota gitu kumanya nonye ni yanga na kioko na chonye tumanye TV na ukoligere nonye YouTube gabana internet ngotokonye. Okay. Anto batokuligereria nga chinse ichinga kinchiro rokonyora liguri lichi materials chiamentire timetia sense maino nga kimogo kora chi customer chenu akanyara nga no ni liguri ria mafuta ya kinire kero gushiko ichi material necho yagera nga oment na ya sense mo liguri na gogo tema kwerese customer nyaga yako cooperate na bao cooperate na kenya tayo cooperate nambara wabatai ko nabo korora rinde naye na kyo gukora naye to baumisa mona naye to umisa mona. Okay, narangani uchiswenta nchiroro cheskuru na chiro chitimetinga no muntu mogwato kubasonera ko enseme yiga usenga imo chinyara ko ichisweta nabo ichine nguru stule Nairobi izinde nabatokoroseru na bantu bari barana. Okay, chiswenda cheche skuru cyabana bakimugwata gose ndubwate chie primary ni chie secondary. Okay, chikastoma nchiroro maybe chigo chitagete chisonera umusonogete kerakende ngose memore chikastoma cheno kulingana ne yanga ebwenerete gose abwenerete gusona nabato customer nabago chale pe design ya rucha ya online nabato gotema kum naboko na mati wa kwa Okay. Angonyorore nga customer maybe nchiroro chigo cha mostly abasacha maybe uchire kugurira umwana waye uniform tamaitinga size ki umwana yakobeka timeti numbu na chifundi na kimogara muhamanya chi size ko manye size to ko mbuji myaka to mbuji myaka na wao ni kabwata ni chaya to korora. Okay, karekende mutumeke bicha gusonera umwana uniform gose umuntu yanga igona amoko manya measurement cyayo ko etera chibicha okay, maybe nabo tomanyanga tali no mweka mugwate duka yokone chianga chi school maybe ne chi usona maybe ngakimogo deal ne competition ya sense mayo competition na ya tara bate competition leo no ko ile customer na ya quality customer no como irana na customer na kwa customer no como se le ala wa kusema time na nda kuingia kwa competition na customer na customer na uko na na wao kwa ati na kwa iyo customer nchiro mete chirache chinyorerero tuyo mambinchicha bane ya yeta kimeko yani ndio kana toro kuingia na customer hapo ni mama ndio nenda na bongo ekero kuri elio bonchire gogosonya soro ngoro usina sande se kwa biri ko gotara ngayoro chibore betaro Lingire igoro yakogera cyanga ngira duka chikoni yanga chire dimedingira abanyige FMC. Okay, maybe abantu mbaroro banalete cyanga chire dimedi naboko bara bamanyanga obujyago bosona ibitenge biga porubyo obujyago bosona yanga mboli ngato ikonyora mono moko bwekani no muntu kubwe chire dimedi okonyora ikibweka ine nande karo bosona yanga yawo nabo gotebanga na kyuta giterere kane na design ya utagete na boko chora na boko nyori yanga ya ire unique te ko babuna chikubwe kana karo chiri ready. Okay, krekende omonchire naroro maybe tete goso mwana narore school gali maybe okore te school kare ori no kogania ko gochaka gokoro goso ni krekende kero monta tete goso ase kosi goso ningireria gana ire gotwara
Ibu posibio bosenya garo montata itagoso uyente gatanganye tagete omoyo nyaga kakanitio kogani nakuyente kana binde ne bike tuyo akirikende guna kolengana nayo matini metinga kuara iretege kauga chako nyumanya chi design nkiora teyo mwana yule skuru gendete kuigero gosoni ndiye skuru ogosona karokune yento kunya gosoma kera lituko tagotenga na tomire na koliro no karanto banyuriye kera lituko no gosoma kera lituko no kunya gosoma ibiki monchire na role sko gari omanyete nga ere senseme yo gosoni gosaso gonchire bonde bwansi kera ngakine yo korosi faida nimetenga ya semya ke kwara bele mebiri tukondero kwara nyolire los maybe na bokora masemi biashara birobyo biri na kera lituko ya simanya ali faida nabo ngakinero ko nyole rusi ngakinero ko nyole faida wana bakole mere okay maybe SSMende ngora kora muri repair by the way ngokora tuli repair ya kagara to gukana gukora repair ya kagara yo kole tele repair nere bado ura kole tele gase karo ukana to gukora repair ono gagwita genda chikuri gukora repair sande nande gaguna kuira boni yange yachusene okay aso muchoye mbasi urochenga mbanto kibali baweso kya banja so gukoro waso gusona cyanganga abasibati muno baweso abasibati baweso na cyanganga mana okay abasacha tarimo abasacha mbali okay tutebenga amaro raga samatko agosase myaka 5 iri bosyo na yoro chora beko wikira usinga yoga nitibwikira nte oso bosoni abana sende ndo chasende uchasengo chimutu wana ngonya kokotandi wana nda technical sense ngundi setu abandi agosona abanya gosona okay nimeze chi machine kiri kuwacha kireta so bosoni ani chi machine kiri chingo nto bata chi machine kiri manyu kwali gotacha bona igankonya kwa advanced timetinga iko ikire ngaki kwa beto kwa transition yeyo koro chi machine kiri chinkoro ko ikasi chi machine kiga chekera njena naona wati chi machine chamanyo na wamuna ukabona miche wati Katika karona chete wana doreti ngasoe kwe company ali batesinkara kumbe chi machine na chikara chi nene chingia chigo kali gasibwa nga advance rende nganya kogole chiya so advance okay ego kwikira bona ga story machine kiri gutumeka na wana yangu tumie machine ya stima kende turi konyare challenge maybe kere stima ya chira tubwate manyo kere stima ya chira tubwate manyo nona stima turi kogenda ego bado nabo go parity na manyo to go tukutapin manyo da ko gare stima na vera agenda na ngwata gitega tiwa mana go kokora manyo okay kende igaiga ngwakera muri abantu chipasi mete bantu mbaroro maybe bataramanya ko ayo cyanga cyabo abantu ngwakeru walezi basi mona abasacha mbanje tegwakeru basi kigoti kironye kishati kibasi gwakata okay ndeto tumeke kamereri oireli bagari yawe ya bene ohariganye umwanchi muri ere gocha sedukeiga omotebi nga obusoni ngokora muri omotebi chi product kirimo bwategaiga mokonye abantu abayireria na agaga sedukeye kurukwemba ere sema ya embassy ikoro kupia ndem shop ngokora tole gasi yobusoni wechianga chi uniform chi abana primary secondary na chi college nonyene chi dust coat ngosona tole nonyene chi overall ngosona tole ngoni tole bine bintu na chi service chi sweta gasi ndeyo siota kete yo busoni nonyene gasi yange chindi cho none chi repair tole tera sema ya embassy okay maybe onde naro risko gali maybe orange gaga na embassy utakete go chakonyora maigire maybe nabo kumwigire ngo chatule twege nonya na attachment abata ito para attachment ngo chatwale twabako okay ndiye mwana sana so gusangana ndi ndiye mwana sana mwanchi mugeli kwa bere ko gusangana ndi ko toga chagete umurubiri wikaboneka to ikiro moelio bagosemere ko nenga pabere ko wisemya amange gwetera omonche lia bweli tukolera kondo mwanchi mugeli nabo kwenda kutupatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, na website www.ndizitv.net. Nditire nekerubo Frida twara obuliria.
Obwansu bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore linde ndia mutukonsi nomona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumolizio nyago koranderio omundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye omwanjwa omurigereria Ndizi TV nande kenege karokende omukubi oria ntu akwanira mangana manene sana yeke gusi koroto tanga kine nkai tutagete kuchikweba nkai ya tutagete kweba cha kurua soboroso togenda sangao ntu akwanira eikiria na bagaka bande barenga segeturie ke kya Ndizi TV aso murobere ko guchinge kero cyo muzi tugataka kunyona kintu abwate amangana kare yarenge yebyare
ebigori amo na obogisangi tukayaria bagaka barengo mukuyoera bakayaria mang'ana igoro yebiare nebigori na rero nyuma tutara kunama eng'ane ende yeri tukoria rero nane karanzi na bagaka abakongomono bakaka bengenju bali bagukura tukunirake ekiagera na likiruri ukurigote bangayaya bali bakwane igoro yekiare omugisangio ebakwanete amang'ana ari gocha ekerero ake bakiba aria magega mono ebiare mbiro bya nkuru magega mono nebigori bya magega mono rero ngura kunda tuli na ende ngakine abagakaba bamangansi abagakaba imangansa barabungi bamayete igoro yekiare ngi bamayete igoro yekegori